Abanto baminto naki bono, I hope mbuya mogendererete buna more chinyomba chiaino na inche mbuya ngendererete buna moroche. Bono egento nkere nagiachire in my concern, gaki twatebigwe twasoa nyomba mapema, abasikari ngoita bare abanto. Nabo egotogekana buna kwanyorirwe ore ase gete, gaki abasikari baria okonyora yaani omosikari agoaka buna naroche eclip ase etv yaani omosikari agoaka omonto atabwati mabera. Tafadhali, onye kobwate omoiri ore omosikari, ore ande onsi, moakere esimi, tema komokwana naki abe human. Neba abaire orders chiogoaka omonto, togochaka goaka omonto yaani buna ebarimo as if ere ne eng'ombe aye na omonto. Naende onye gokowochia aye na omosikari, tafadhali tiga totware amanyinga a mwanyabanto. Tiga goaka omonto na obororo buna yaani konya oganyererete bwaka omonto. Inki omonto omosikari araakere omonto mpaka akwe? Naende buna noborwaire bwa korona togo prevent, oborwaire obonyene botaramoita lakini aye otagete goaka omonto mpaka akwe. Honestly it is very wrong. Egento gia kabere, naroche clip buna omogambi atari naki a make sure abanto mbaiyo mbari gose chiro. Omogambi omanye koenda onyore omosubati gose na omong'ina akooni chibando, amanye kobwata chibando chiria oumore nse. Yaani okoumora endagera nse komaete buna obogima ngochia ore gokong'a endagera ebore. Naye yaani omochie boronge omanye ko rika naye obwenerete ko koba buna okobatebia naki monyoka nyomba mobasa kobwatwa. Omate irenga chi chibando chiago nyomba, eye ne esheria yabekirwe banto mbabera chiro. Omanye kobwata oumore ebiasi bia omong'ina nse, oumore chibando chia omonto nse, oumore avacado, bono ekero gwakora igo ngote kwamoita pi, kero akoenda nyomba nki agochi koria? Motebi ngong'ora naki ntobwenereti kobera iga iga, soyia ebinto nyomba. Tiga tobe mwanyabanto. Ee mobwate powers omonto nobwate powers, you are a chief, you are a police officer, but tiga let us not misuse powers yaani negento ekebe sana by the way tiga naye otenene ekero okoumora endagera ya omonto nche nse, okomotiga na enchara, enchara rimo nonye naye nekobwata omanye komanya naki mbobe nakorete. Otherwise tiga togenderere koigwera amachiko, eserekari kera yatebire tobere nyomba tiga tobere nyomba. By saa moja soa nyomba tobasa gochaka goitupa ara, indaigwe bobe sana ekero ndaigwe buna omonto omanyete gose one of my fans oakirwe na omosikari. I hope ntogenderere gotegerera igo naende ande onsi ase more tiga gaki tosabe Nyasaye oratokonye oborwaire obo boere toirane into our normal activities. Buna ore igo otaragenda inyora go subscribe nse abwo origie orike aga comment naende o like. Bye.